nan diadokan deh, setiap bulan Muharram nan diadokan. Kurangan nan datang mancal ya macan dosa mui olalai gahadang kete tu mudon ketinggalan deh, gahadang kete tu mudon ketinggalan. Ada emah nur Nasara mandaki di Minang olalai ba itu bana sajarang nanang atokan deh, ba itu bana sajarang nanang atokan. Asahamulonyo agamo Islam bakambang olalai Syekh Burhanuddin dulu nona namanya barakan deh, Syekh Burhanuddin dulu no namanya barakan. Jika kita menyambut tentang kemajuan olalai setiap tahun pembangunan makin nyata deh, setiap tahun pembangunan makin nyata. Bertambah banyak oi tak jadi perubahan olalai kini kiaman lah ada wali kotanya deh, kini kiaman lah ada wali kotanya. Hujan aneh nanakan dong di rantau orang olalai, hujan batu nanakan dong di kampung kita deh, hujan batu nanakan dong di kampung kita. Elolah kita ya sana tu pangmanupang olalai ba itu bana pitua orang nantuo deh,